corazón, en tu corazón, el amor de Dios nunca faltará. En mi corazón, en tu corazón, el amor de Dios nunca faltará. Rosas para la Virgen María. Caminito hacia mi consagración. Día 7. Conociendo más a María. Dios le manifiesta a María su voluntad de que salga del templo y se case con San José. Oración. María, ayúdame a decirle siempre sí a Dios, como tú lo hiciste con tu vida. Rosa del día. Hoy no me enojaré si tengo que hacer algo que no me guste. Lo ofreceré para un alma que necesite ayuda. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Amén. Santa Faustina Kowalska. Ella misma nos describe qué pasó aquella noche de Navidad. Desde el principio me sumergí en oración y vi el establo de Belén lleno de gran resplandor. Vi a la Santísima Virgen, toda perdida en el más profundo amor. Ella envolvía a Jesús en pañales y San José estaba dormido. Solo después de que la Madre de Dios puso a Jesús en el pesebre, la luz de Dios hizo que San José despertara y también se puso a orar. Pero después de un rato, yo me quise acercar a ver el niño, cuando de pronto él extendió sus pequeñas manos hacia mí y comprendí que debía tomarlo en mis brazos. Jesús presionó su cabecita contra mi corazón y conocí, por su mirada profunda, lo mucho que le gustaba estar a mi lado, especialmente en mi corazón. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Para nuestra madre, consuelo para el corazón. Y mientras que rezo mis Ave Marías, te alabo y te entrego esta flor. Y pongo en tus manos nuestras oraciones. Elevo a los cielos estas intenciones. Ave María, Ave María, Ave María. Madre de Dios.